El precio de los auriculares se ha reducido, la pantalla se encenderá y hay muchas funciones. Puedes tomar fotos, puedes cambiar la música y ajustar el volumen, puedes desplazarte por videos como si fueran videos. Puedes ajustar el brillo de la pantalla y puedes configurar alarmas. Estos auriculares suenan muy bien y tienen un diseño abierto para que no entren en tu teléfono. Canales auditivos cómodos. Gran duración de batería. No he tenido que cargarlos desde que los compré hace 2 semanas. Para ser honesto, están casi agotados. Si todavía están en stock, les recomiendo que compren 2 más.